إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Алхьамдулиллахи, хастам бу Аллахьан. Вежарий, тахана лер вай хьехаман цӀе: «Ал-ухуввату фил ислам», бусулба динехь долуш долу вежаралла аьлла хир ду. إن الله تعالى بعد أن بعث نبيه بدين الإسلام, сийлахь волуш волчу Аллахо Мухьаммад пайхамар шен ислам динций нахана вахийтинчул тӀаьхьа, ليخرج الناس من الظلمات إلى النور, оцу ислам динций боданашкара серлоне нах ара а баха, قد أعلن أن الذين أسلموا لله تعالى, цо хаам бина цу нахана, Аллахьан къарбелларш, бусулба дин тӀеэцнарш, كلهم إخوة في الإسلام, оцу ислам динехь вежарий хилар. Ислам дин тӀе мел эцна волуш долу бусулба адам, уьш вежарий хилар. قال تعالى, сийлахь волуш волчу Аллахо Къуръан чохь ма боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون إخوة, баккъалла иман диллина болуш болу нах вежарий бу шуна, боху Аллахо. وإن رابطة الأخوة هذه هي التي أوجدت الأمة الإسلامية. Оцу ислам дино бусулба нах вежарий барца хила ма ду и бусулбанийн уммат. وربطت قلوب المسلمين في أنحاء العالم كلها ببعض. Оцу ислам дино хӀокху дуьненан массо а маьӀнашкахьа вежарий бина-кх ислам динца нах. وهي التي تكفل استمرار هذه الأمة إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. Къематде кхаччалца бусулба нехан уммат латтар бахьана иза уьш берриге вежарий хилар ду. فكل من آمن بالله تعالى ربا وبمحمد نبيا ورسولا وآمن باليوم الآخر فهو أخ لكل مسلم. Аллахь шен Эла а ву, Мухьаммад Дала ваийтина элча а, пайхамар а ву, кханалерчу къематдийнах со тешаш ву бохуш волуш волу муьлхха а бусулба стаг, иза ша санна волуш волчу бусулба стеган ваша ву иза боху. بغض النظر عن لونه ولغته وعرقه. Башхалла яц хьуна боху, цуьнан бос хӀуъ бос балахь, цо буьйцу хӀуъ мотт балахь, и муьлххачу нахах хьаваьлла валахь, нагахь санна Аллахь шен Эла а ву, Мухьаммад шен элча а ву, кханалерчу къематдийнах тешаш бусулба дин леладеш и валахьа, оцу нехан бусулба ваша ву-кх иза. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана хьадисехь: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم. Бусулба нехан, Делах тешаш болуш болчу нехан масал муха ду шуна аьлча, боху пайхамар, уьш бу вовшийн къинхетаме хиларехь, вовшийн кӀеда-мерза хиларехьа, مثل الجسد, цхьана дегӀах тера бу уьш боху. Цхьана дегӀах тера бу бусулба нехан уммат ша дерриг а хьалаьцча боху. إذا اشتكى منه عضو, оцу дегӀа тӀера цхьа меже лазаяьлча, تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. ДегӀа тӀера цхьа меже лазаяьлча, вукху дегӀа меженаш ма ца олу, цуьнан шен бала бара иза-м, шен лаза-лаза кӀордийчхьана толур яра олий ма ца Ӏа. ДегӀа тӀехь йолуш йолу и меже лазаяьлча, ша долу дегӀан дагар а хуьлу, лазар хаало, оцу кеппара хила дезаш ду боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулба нехан хьакъ, бусулба нехан хьал. ХӀокху дуьненан йиъ маьӀӀехь миччанхьа хьо дӀахьаьжча, цхьана бусулба нахегахь цхьа лазам балахьа, и нах хьуна хьой санна цхьана Делах тешаш буй хууш хилча, цхьана элчанца иман диллина, цхьана бусулба дин тӀехь уьш буй хьайна хууш хилча, царах дог луш хила везаш ву хьо боху. Пайхамар иштта масал далийна цигахь. Цхьа дегӀ санна хила безаш бу бусулба нах боху. إن من أول ما فعله الإسلام لتأسيس رابطة الأخوة هذه, бусулба дино уггар хьалха, бусулба вежаралла бохуш долу хӀума чӀагӀдеш, хьалха даьккхинарг хӀун ду боху? أنه أنهى الخصومة المستمرة التي كانت بين قبائل العرب آنذاك. Пайхамар дуьххьара Мединат хьавеана заман чохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу Маккара мухӀажиринаш балаш, уьш дуьххьара Мединат хьабаьхкина заман чохь. Маккара хьабаьхкинарш мухӀажиринаш бу, оцу бухахь хилла болуш болу сахьабиш ансараш хилла. Маккара Мединат уьш хьабаьхкина заман чохь цу Мединатахь Ӏаш долу и Ӏарбой тайпанаш вовше мостагӀалла деш хилла, вовше девнаш деш хилла, вовше чӀираш йеш хилла, вовше тӀемаш беш хилла цара. ЦӀа тӀом бечу заман чохь цхьа тайпа тоьлуш, юрт тӀом бечу заман чохь важа тайпа тоьлуш, даим тӀемаш хилла бу царна юкъахь. Хотя берриг цхьана Ӏарбой бу хьуна, цхьа Ӏарбой бу хьуна уьш. Цхьана йоккхачу шахьарехь Ӏаш нах бу уьш. Делахь, уьш гулбеш царна юкъахь хӀума ца хилар бахьана долуш, оцу мостагӀаллан тӀехь дӀайоьдуш хилла-кх церан йолу, ша йолу хан. Аллахо боху Къуръан чохь: «واعتصموا بحبل الله جميعا». Бусулба нахе къамел деш боху. Дела оцу цхьана мушах тасалойш дерриге боху. «واعتصموا», шу тасалойш, «بحبل الله جميعا», оцу Аллахьан мушах тасалойш, муша хьаннах аьлла ду, и Дела динна оцу мушах тардина. «ولا تفرقوا», къаьстамаш ма бейша, вовше къаста ма къастайша шу, боху Дала. «واذكروا نعمة الله عليكم», Аллахь шайна дина долуш долу ниӀмат дагадаийта шайна боху, «إذ كنتم أعداء», шу мостагӀий долуш лелаш ма дара боху, бусулба дин тӀедале хьалха. «فألف بين قلوبكم», Дала оцу бусулба динца шу гулла а дина, шу дегнаш гул ма дина боху. «فأصبحتم بنعمته», оцу ислам динций, «إخوانا», шу вежарий ма хилла боху Дала. Оцу ислам дино вежарий ма дина шу. И ислам дин тӀедале, «وكنتم على شفا حفرة من النار», жоьжахати чу эга йистехь лаьтташ ма дара шу боху Дала. И бусулба дино шу гул ца динехьарий, жоьжахати чу эга йистехь лаьтташ ма дара шу боху Дала. «فأنقذكم منها», оцу бусулба динца оцу жоьжахати чу эгарх Дала шу хьалха ма дехира боху. «كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون». Иштта Дала шуна шен аяташ билгал доху боху, шу нислур дацара теша. Тахана вай махках а девлла лелаш ду вай. ХӀоранна шен-шен бахьана ду махках валар. Оцу махках вай довларха, вай бусулба долчуьра дӀадовлуш дац, вай нохчий долчуьра дӀадовлуш дац. Тахана хӀокху махкахь а даьхкина, хӀокху махкахь дуьненан хӀумаш бахьанехь вай вовшийн къаьстар, хӀокхахь эццахь цо цхьаъ элира, эццахь и гӀо хьаьжира, цо эццахь тӀехьаш цхьаъ элира, бохуш цхьа дуьненан хӀумаш бахьанехь вай тахана кхузахь къаьста а къаьстина, тобанаш йина, хӀора тоба ша бен нийса ца хеташ, кхиберш бегга галбевлла, тилбелла, дакъазабевлла хеташ, вай лелара уггар хьалха бусулба дин мостагӀашна оьшуш хӀума ду иза, цул тӀаьхьа шайтӀа вайна тӀехь толош ду вай. И санна долуш долу хӀума ду вайга Дала, оцу бусулба дино вежарий ма дина шу. И бусулба дин тӀедале хила долуш долу хьоле даха йиш йолуш дац вай бусулба вай хиллачул тӀаьхьа. من أهم خصائص الأخوة الإسلامية, оцу бусулба динна уггар хьалха даккхий хӀуманашах ду, أنها تنطوي على حب متبادل بريء من أي اعتبار بمصلحة خاصة. Сан сайн цхьа маслахьат ду хӀокху хӀумангахь бохуш, шен маслахьат бахьанехь бусулба нахана юкъахь барт ца бан йиш яц. Суна иштта хета, со оьгӀаз вахана ву, суна ца лаьа, со къинтӀера ваккхац, суна лаац бохуш долу хӀума дуй, хила дезаш дац бусулбанех. والدافع الوحيد وراء هذا الحب هو الرغبة في نيل مرضاة الله تعالى. Бусулбанеха уггар хьалха даьккхина долуш долу хӀума, ша деш долчу хӀумангахь и АллахӀ реза волу хила дезаш ду. АллахӀ реза вар дуьхьа шен лаам охьа а таӀош. وقد شرع الإسلام عادة التسليم على بعض بغرض ترسيخ هذه الأخوة بين المسلمين. Бусулба нах вовшийн беш, вовшийн беш хиллалца ялсамане гӀур болуш бац. Пайхамар цхьана хьадисехь боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «والذي نفسي بيده». Сайн са шен карахь долуш волчу АллахӀ чӀагӀо ма йо ша, боху пайхамар. «لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا», шу ялсаманин чу гӀур ма дац, боху пайхамар. Шен АллахӀ чӀагӀо йина боху цо иза. Шу Делах тешаш хиллалц. Вай Делах тешаш хиллалц, ялсаманин чу гӀур дац вай, боху пайхамар. Юха боху: «ولا تؤمنوا حتى تحابوا», шу вовшийн дезаш хиллалц, кхоччуш Делах тешаш хир дац шу, боху. Вовшийн дихкина хӀумаш ду уьш дерриге. Делаха вай кхоччуш тешаш хиллалц ялсамане гӀур дац, боху пайхамар. Цул тӀаьхьа боху, шу Делах кхоччуш тешаш хир ма дац, шу вовшийн дезаш хиллалц. Юха боху: «أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم». Шу вовшийн дезар долуш долу хӀума хьехий ша шуна, боху пайхамар. И аша леладахь, вовшийн дезар ду шу, шу вовшийн дезахь, тӀаккха кхоччуш АллахӀах тешаш хир ду шу, кхоччуш АллахӀах тешаш хилча, тӀаккха шу ялсамане гӀур ду. ЗаьӀ ю иза. Сахьабаш чӀогӀа сутара хилла бу, муьлхха ша ялсамане вуьгур волу хӀуманна чӀогӀа сутара хилла бу сахьабаш. И аьлча, пайхамар и аьлча боху сахьабаш: «ХӀай, я РасулаллахӀ, Ӏамадехьа, хӀун ду иза? ХӀун ду теша иза оха и дича, тхо вовшийн дезар долуш, тхо вовшийн деш, тхо вовшийн АллахӀах тешар долуш, тӀаккха тхо ялсамане дуьгур ду, Ӏамадехьа тхуна, хӀун ду?» аьлча, пайхамар боху: «فأفشوا السلام بينكم», шайна юкъахь салам далар даржа делаш, боху. Вовшийн салам далар даржа делаш. Вайна «Ассаламу Ӏалайкум» бен ца го иза, амма цуьнан маьӀна чӀогӀа кӀорга маьӀна ду, Делера салам маршалла хуьлийла хьуна, боху маьӀна ду иза. Хьайн бусулба вешина доӀа деш ву хьо. Айхьа салам делла волуш волчу стеган зе дан йиш йолуш вац хьо. Маршо хаийтина ахьа цуьнга, хьайгара маршо кховдийна ахьа цуьнга. Соьгара тешамалла ду хьуна, Делера салам маршалла хуьлийла хьуна, къинхетам хуьлийла хьуна, беркат хуьлийла хьуна аьлла, доӀа до ахьа оцу хьайн бусулба вешина деш дерг. И айхьа хӀун олу хууш, оцу хьайн бусулба вешина и лаа лууш хьо олуш вуй, хьо и хьайн бусулба ваша везаш ву хьо. ТӀаккха хьан ийман кхочуш хуьлуш ду. И хьан ийман кхочуш хиларца тӀаккха хьо ялсамане воьдуш ву. Делан элчано цхьа а бахьана доцуш Ӏамийна ма дац вайна иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делера салам маршалла хуьлийла цунна. Муьлхха ялсамане вуьгур волуш долу хӀума леладар тӀехь ду вайна. Сийлахь волуш волчу АллахӀа ялсаманин охӀланах дойла вай. Кхоччушехь тешачарах а дина, вовшийн дезачарах, вовшийн дезачарах а дина. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. ХӀара шолгӀа хутба оцу цхьана пайхамар хьадисе Дала мукъалахь дерзор ду вай. Имам Ахьмадас шен хьадисаш гулдеш долу жайни чохь Анас ибн Маликс дийцина цхьа хьадис ду хьахийна. ЧӀогӀа кӀорге маьӀна долуш хьадис ду иза. Цу хьадисехь Анас ибн Маликс боху, цхьана дийнахь пайхамарций цхьана маьждиг чохь хойшина Ӏаш дара тхо боху. Пайхамар хьехар а деш, цу маьждиг чохь хойшина Ӏаш долуш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу неӀар тӀе пӀелг хьажийна элира боху, оцу неӀарехула ялсаманин охӀланах стаг чоьхьа волуш ву хӀинца аьлла. И аьлча, хойшина Ӏаш болу сахьабаш оцу неӀаре бӀаьрг ца боккхуш чӀогӀа хьийжира шаьш боху, ванах, мила ву теша и дийна волуш, пайхамар шена ялсаманица кхаъ баьккхинарг аьлла, оцу неӀаре хьоьжуш Ӏаш долуш, ансаршах, оцу Мединатехь Ӏаш болчу бусулба нахах цхьа стаг чоьхьа велира боху, цхьана карахь аьрру куьйгахь шен мачаш йолуш, маж тӀера охьаэгаш ламаз эцначул тӀаьхьа хин тӀадамаш а долуш. Чоьхьа а ваьлла, шен ламаз дира цо боху. ШолгӀачу дийнахь иштта маьждиг чохь тхо хойшина Ӏаш долуш боху оцу Анас ибн Маликс. Юха а элира боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу неӀарехула ялсаманин охӀланах стаг чоьхьа волуш ву аьлла. Юха изза стаг оцу хьолехь чоьхьа велира боху. КхозлагӀа иштта пайхамар элира, кхозлагӀчу дийнахь и стаг чоьхьа велира боху. Кхузза и пайхамар шена ялсаманена кхаъ баьккхина волуш волу и стаг, ванах, оцу стага дан хӀун до теша оха дечул сов даьккхина? Дийна волуш, пайхамар ялсаманеца кхаъ баккха хьакъ хилла хӀун дина теша, хӀун деш ву теша стаг аьлла, Ӏабдуллах ибн Ӏамр ибн ал-Ӏас олуш волу сахьаби хьала а гӀаьттина, кхозлагӀа дийнахь и маьждиг чуьра и стаг араваьлча, цунна тӀаьхьа а хӀоьттина, цуьнан неӀаре вахара боху, и чоьхьа ма ваьлла, цуьнан неӀ тоьхна хьанех. Хьо волчу хьошалла кхо де буьйса даккха веана ву ша аьлла, кхо де буьйса цуьнца доккху цо. Оцу Ӏабдуллах ибн Ӏамр бохуш волу сахьабичо. Ша дечул сов даьккхина и хӀун деш ву теша ялсамане ваха? Хьажа гӀерташ ву-кх иза. Вай элира-кх, сахьабиш сутара хуьлла чӀогӀа ялсамане доьду хӀума хӀуъу Ӏама а ду, и лелош хилла цара. ТӀаккха кхо де буьйса ша цуьнца даьккхича, цо дийнахь еш йолу Ӏамалан терго еш хилла цо, цо буьйсанна еш йолу Ӏамалан терго еш хилла цо. Оцу Ӏабдуллахьана, и волу чу вахана волуш волчу Ӏабдуллахьана ша дечул сов даьккхина кхин кӀорге Ӏамал еш ца караво-кх иза. Кхо де буьйса дӀадаьлча, олу цо цуьнга: «Хьанех, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхузза ялсаманен охӀланах стаг оцу неӀарехула чоьхьа волу аьлча, хьо чоьхьа велира. Аллахьан дуьхьа ала шега, хьо хӀун деш ву, пайхамар хьайна и кхаъ баккха? Кхо де буьйса даьккхича, ас дечул совнах даьккхина хӀума деш ма ца гира шена ахь?» Аьлча цу сахьабичо олу: «Хьанех, олий, валлахӀи, хьуна ма-гарра, кхин сов даьккхина кхин даккхий хӀумаш деш ма вац ша. Амма, олу цо, валлахӀи, буьйсанна дӀавуьжуш ма вац ша, метта дӀавижа хьал ма ца волу ша. ХӀокху дуьнен чохь, хӀокху латта букъа тӀехь мел волуш волчу бусулба адаман хьан дуьхьа, я АллахӀ, къинтӀера ма вели ша аьлла. Муссо бусулба адаман къинтӀера ваьллий бен дӀавуьжуш ма вац ша», элира боху цо. Цхьаллигора цхьана бусулба адаман я хьагӀ ма яц хьуна шен кийрахь, я эгӀазло, я цабезам ма бац хьуна. Массо а бусулба адаман къинтӀера ваьлла дӀавуьжуш цо, я АллахӀ, хьо теш волуш олий, дӀавуьжуш ву ша хӀора буьйсанна. И Ӏабдуллах ибн Ӏамр ибн ал-Ӏаса пайхамар волчу хьа а вогӀий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я РасулаллахӀ, ахь кхузза ялсаманеца кхаъ баьккхина волуш волу стаг и бахара», аьлча, пайхамар олу цо: «И ду хьуна ялсамане вуьгуш верг». И ду хьуна иза, олу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бусулба стаг ша санна волуш волчу бусулба стагана къинтӀера валар, и яккхий Ӏамалшах ду, ялсамане вуьгуш волчу Ӏамалшах Ӏамал ю иза. АллахӀана чӀогӀа езаш Ӏамал ю иза. Ӏайшас боху пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я РасулаллахӀ, и Лайлат-Къадр буьйса сайна тӀехӀоьттиний хиъча, уггар дезий, дикий АллахӀе деха хӀун ду ша?» аьлла хаьттича, пайхамар боху Ӏайшате, Деле салам-маршалла хуьлийла цунна: «ХӀай Ӏайша, اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني, хӀай везан Дела, хьо къинтӀера волуш верг ву-кх, къинтӀера валар дезаш ву-кх хьо, къинтӀера валахь суна аларал а деза хӀума дац хьуна, и доӀа делахь», аьлла Ӏамийна-кх пайхамара Ӏайшатана, радияллаху Ӏанха ва саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вовшийн къинтӀера довлар, вовшийн дегнаш цӀена хилар, вовшийн вежаралла бохуш долу хӀума даггара хаалуш хилар вовшанца. Иза АллахӀана дезаш хӀума ду. Къуръан чохь боху Дала: «يوم لا ينفع مال ولا بنون». И къематде муха де ду шуна аьлча, боху Дала, я хьан даьхнино, я хьан доьзало хьуна пайда бийр болуш де дац хьуна боху. «إلا من أتى الله بقلب سليم». ЦӀеначу дегца АллахӀана дуьхьал веанчо бен. ЦӀеначу дегца АллахӀана хьо дуьхьал хӀуттий, хьуна пайда хир бу хьуна. Оцу хьан цӀена дего пайда а бийр бу хьуна. И цӀена дог бохуш дерг хӀун ду, цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, хьаннах цӀена хила дезаш ду иза? Ша санна волуш волчу бусулба стагца хьагӀ хиларх, оьгӀазло хиларх, цабезам хиларх, цунна гӀониг лаарх, хьан дог цӀена дуй, хьо АллахӀана дуьхьал цӀена дегца хӀуттур ву хьуна. Амма и ша дерриг хьан даг чохь долуш, я цунах цхьа дерг хьан даг чохь долуш хьо Далла дуьхьал хӀуттий, цӀена дог долуш Далла дуьхьал хӀоьттина хуьлуш вац хьо. АллахӀ Дала гечдойла вайна массарна. АллахӀ Дала Шена хьалха цӀена дегнашций хӀиттор долчарах дойла вай дерриге. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وأنعم وبارك على محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعنا معهم بمنك وكرمك وجودك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقيموا الصلاة. قامت.